Syalom ras mejuah-juah man banta kerina turang ras senina, khususna kita kerina si ringan mejuah-juah i wilayah pelayanan Klasis Riau Sumbar. Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kita ngerenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Yesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia, seh maka encakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka tambah me ateta mesui, dikune kalak si ikelengi kita lawes nadingken kita. Pengertinna enda me si ipelimbarui arah kita mperingeti kematen Yesus Kristus wari enda. Yesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Kematen Kristus e me maba keselamaten dingen keterkelinen man banta, bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. I bas wari enda, konsep ibadahta e me narasi, renungen, bage pe lagu-lagu. Arah puji-pujin banci tole sigejapken belinna keleng ate Dibata i bas kegeluhenta, seh maka tetap lit pengarapen si mbaru guna ngalaken wari si pepagi. Senina ras turang, mari dage sidahi Tuhan, sikataken bujur baNa, sebab kesetiaen ras kiniulin-kiniulinNa si tetap iberekenNa man banta. Siangkat puji-pujinta, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Kam kap Dibatangku si mperdiateken aku, tupung aku i bas kiniseran. Kam kap Dibatangku si nampati aku, tupung aku i bas kepiceten. La kap lit si bagi Kam, o Tuhanku. E maka kupuji ateku Kam, segedang-gedang geluhku. Mari siangkat puji-pujinta man Tuhan. Aku hendak bersyukur. Aku hendak bersyukur pada Tuhan, karena keadilan-Nya, dan bermazmur bagi nama Tuhan yang Maha Tinggi. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya nama-Mu, Tuhan kami, dimuliakan atas seluruh bumi. O Tuhan, ngaku aku, maka megati kal kulakoken si la ngena ateNdu. Megati kal kuikutken sura-sura dagingku. La tutus ersembah, la tutus erdahin, la tutus melayani. Waktu-waktuku megati terbuang guna hal-hal si labo erguna. Tuhu melala kal perbahanenku, pengeranangku, pemikirenku si labo payo iakapNdu. O Tuhan, alemi kal min anakNdu. Tinggallah bersama aku di dalam doa, di dalam doa. Tinggallah bersama aku di dalam doa, di dalam doa. Tinggallah bersama aku di dalam doa, di dalam doa. Tinggallah bersama aku di dalam doa, di dalam doa. Labo alu make barang si meherga, labo alu make emas perak, tapi alu ngamburken darehndu i Uruk Golgota. Yesus Kristus, keleng atendu enggo mereken kegeluhen man bangku. Mari sipuji Tuhan, Seperti yang Kau Ingini. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku, dengan darah yang mahal, tiada noda dan cela. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbanan-Mu. Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita ngaloken Kata Dibata i bas kebaktinta enda. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan Dibata kami, si njaga kawali dingen masu-masu ngaturken kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab iatanken Tuhan kami raduken ras seisi jabu kami, pulung ras-ras ngelakoken kebaktin kami i bas Sabtu Pengarapen enda. E maka mindo kal kami, gelah Tuhan si masu-masu kerina anak-anak Tuhan, si enggo ersikap guna ngaloken kataNdu, bage pe Kam si masu-masu kemahenNdu, si enggo nikapken dirina guna nehken sura-suraNdu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sioge Kata Dibata si jadi renungenta, erpalasken Kitap Injil 12 ayat 38 seh ku ayat 42, bagenda Kata Dibata. Pemindon tanda sengget. Jenari ngerana piga-piga guru agama ras kalak Parisi man Yesus nina, "O Guru, merincuh kal kami ngidah tanda sengget i bas Kam nari." Ngaloi Yesus, "Andiko jahatna jelma si genduari enda! Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget? Labo Kubahan. La ibereken sada tanda sengget pe man bandu seakatan tanda sengget Nabi Juna ngenca. Sebab bagi Nabi Juna 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltak nurung galang, bage ka me pe pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek taneh enda. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis kalak Niniwe ngaduken kam, sebab ia jera i bas dosana nari kenca ibegina Nabi Juna ngajar. Janah situhuna i jenda lit belinen asa Nabi Juna. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis me kemberahen i selatan nari ngaduken kam, sebab ia reh i bas ingan si ndauh nari guna megiken pengajaren Salomo. Janah situhuna, i jenda lit belinen asa Salomo. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kebaktin Sabtu Pengarapen enda, tentu ibabai kita guna ngenehen maka Sabtu Pengarapen e me masa antara Jumat si Mbelin ras Paskah. Ertina, kebaktin Sabtu Pengarapen e la terpesirang ras kebaktin Jumat si Mbelin si rebih, bage pe ras kebaktin Paskah i bas wari si pepagi. Adi rebih i bas kebaktin Jumat si Mbelin, kita ibabai guna nginget kerna kematen Yesus i kayu persilang, janah Paskah ibabai kita guna nginget kekeken Tuhan Yesus i bas si mate nari, si enggo naluken kuasa kemate. Maka, i bas kebaktinta sekali enda, e me Sabtu Pengarapen enda, kita ibabai guna nginget perjuangen Tuhan Yesus i bas doni kematen. Janah i bas fase enda, i bas masa enda, e me masa kita merenungken kembali sada hal si penting i bas kegeluhen kiniteken anak-anak Dibata, e me kerna pengarapen. E maka, kekelengen ni Tuhan, kita ercakap, kita ibabai guna merenungken mulihi pengarapenta nandangi kekeken bage pe ras kegeluhen si rasa lalap. Enda si pemena. Si peduaken kekelengen Tuhan. I bas kebaktinta enda, ibabai kita guna nginget perjuangen Tuhan Yesus i doni kematen, maka kita ka pe arus berjuang i bas kegeluhenta. Perjuangenta, perjuangen kai? E me perjuangen guna jera, guna nadingken kerina perbahanen-perbahanenta si la sentudu ras Dibata, jera i bas dosa-dosa nari. E maka pengogenta i bas Matius 12 ayat 38 seh ku ayat 42 ndai mbabai kita guna ngenehen kai si arus ilakoken kita. Kekelengen Tuhan, i bas pengogenta ndai siidah kerna percakapen Tuhan Yesus ras piga-piga guru agama kalak Jahudi ras kalak Parisi si mindo tanda sengget i bas Tuhan Yesus nari. Maka nina, "O Guru, merincuh kal kami guna ndengkehken tanda sengget, ngidah tanda sengget i bas Kam nari." Tapi siidah kai si jadi respon Tuhan Yesus i bas pemindon guru-guru agama kalak Jahudi ras kalak Parisi enda. Maka justru si nituriken Tuhan Yesus e me nina, "Kam kalak jahat." Ikatakenna kalak enda kalak jahat. Engkai kekelengen Tuhan? Adi sinen pengogenta ndai, lit dua hal si ituriken Tuhan Yesus alasenna engkai maka ikatakenna kalak Jahudi bage pe ras kalak Parisi enda ndai kalak jahat. Si pemena e me, Tuhan Yesus nuriken kerna kai si nialami Juna si telu wari telu berngi lit i bas beltek nurung belin. Siinget denga kai si terjadi adina sioge kitab Juna. Maka reh pedah Dibata man Juna nina, "O Juna, lawes kam ku kuta Niniwe, beritaken man kalak e gelahna ia ertobat, sebab adi la anak kuta Niniwe bertobat, maka kukernepken me ia, kukernepken kuta e." Tapi kai si idah si terjadi? Sieteh kai si ilakoken Juna? Kiam ia i bas penuruh Dibata. Sebab pemikiren Juna, kalak Niniwe enda e me musuh bangsa Dibata, bangsa Israel. Adina kuturiken kari kata pengajaren Dibata enda, maka adi ertobat kencang kari kalak Niniwe atena. Sebab sura-sura Juna, bangsa enda, kalak Niniwe enda, ola sempat selamat, ola sempat ertobat. Sebab akapna bangsa enda e me musuh bangsa Dibata. E maka si lakokenna e me kiam, lompat ia ku Spanyol. E maka i bas perdalanenna ku Spanyol, i bas ia nangkihi kapal si mbelin, maka terjadi me hal yang sangat luar biasa, reh angin meter ras udan meder nderpa kapal si mbelin ndai. Makana kedungenna idabuhken me Juna ku lawit si mbelang, jenari ipan nurung belin me ia, telu wari telu berngi ia lit i bas beltek nurung belin e, e maka iutahken ku daraten. Kenca si e, isuruh Dibata ia mulih ku Niniwe guna mberitaken berita pertobaten, jenari lawes ia ku Niniwe, jenari siidah kai si terjadi kekelengen Tuhan. Bangsa ntah pe kalak Niniwe, anak kuta Niniwe, megiken pengajaren berita pertobaten i bas Dibata nari erkelangken Juna. Ersada arih kerina anak kuta e, maka bukti ia ertobat jera i bas kerina perbahanen-perbahanenna si la mehuli. Maka ersada arihna guna make uis guni, bage pe erpuasa, subuk kalak si erpangkat, bage pe rakyat biasa, ncidahken uga ia ertobat jera i bas perbahanenna si la mehuli bagi la ngena ate Tuhan. si idah, bangsa enda anak kuta Niniwe bertobat. Tapi si idah i bas pengogenta kai nina Tuhan Yesus man guru-guru agama kalak Jahudi bage pe ras kalak Parisi. Kalak Niniwe bage begina berita pengajaren i bas Juna nari ertobat ia. Tapi kam, enggo idahndu alu matandu jine, enggo ibegindu alu cupingndu jine, enggo igejapndu uga perbahanen-perbahanen si ilakoken Anak Dibata e. Tanda sengget-tanda sengget si la erngadi-ngadi ilakoken Anak Dibata e. Tapi labo erbahanca kam e tek. Labo kam ngadi guna ndarami kesalahen, labo kam ngadi guna mpejangjang ukurndu. Labo kam jera, sekalipun kamu sudah melihat dan mendengar i bas Aku nari. Kalak ah Juna si nurikenca pe tek ia, tapi kam, enda Aku sendiri, Anak Dibata kap, si nuriken e, e pe kam la tek. E maka ikatakenna kam kalak jahat. Si peduaken alasen Tuhan Yesus nuriken kalak enda kalak jahat, kekelengen Tuhan. Maka iturikenna kerna kemberahen i selatan nari. Kemberahen si nimaksudkenna e me Ratu Seba, si mbegi i bas negerina kerna Salomo ras kepentarenna. Maka adi sinen i bas kitab Raja-Raja 10 ayat 1 seh ku ayat 13, kekelengen Tuhan. Kai nina Ratu Seba? Kai si kubegi kerna kam i negeriku, la aku tek adi la kin kuidah dingen kubegi alu matangku jine. Tapi genduari kenca kuidah kubegi pengajarenndu, uga kam mengelola rakyatndu, kerajanndu, uga kam bangun rumah Tuhan. Lebih kepeken belinen kai si kuidah e, asangken kai ndube si kubegi. Kemberahen i selatan Ratu Seba. I bas kininggitenna, kerinduenna guna mbegiken pengajaren Salomo. Ikorbankenna waktu, tenaga, perukurenna i bas kutana si ndauh nari reh ku Jerusalem guna megiken pengajaren Salomo. Tapi kam ras kita i jenda pe, nina Tuhan Yesus, kam begi pengajaren si rehna i bas babahku e nari pe. La kam tek, tidak membuat kam jera, labo erbahanca kam ngadi erbahan si la mehuli. E maka kam kalak jahat. Enda me alasen Tuhan Yesus ngataken kalak Jahudi bage pe kalak Parisi enda ndai sebagai kalak jahat. Kekelengen Tuhan. Arah sehna kata Dibata enda mbabai kita mulihi, merenungken kerna kekelengen Dibata i bas kebaktinta enda. Kai dage arus silakoken gelahna banci min kita nggeluh bagi sura-sura Dibata, tambah warina sigejapken kekelengen Dibata man banta e. E maka, arah renungenta enda lit piga-piga hal si jadi kesimpulen bahan renungenta. Maka, jera i bas dosa nari berarti kita jadi teman Dibata. Lanai kita mperimbangken Kristus i bas kegeluhenta. Lanai kita jadi imbang Dibata. Lanai bagi si lakoken guru-guru agama kalak Jahudi, bage pe ras kalak Parisi. Sibuk ndarami kesalahen kalak. Sibuk membenarken diri sendiri. Piahna lupa mengoreksi diri, lupa membenahi hati, pikiren, kiniteken man Dibata. Enda kap kami si pemena. Ola kita bagi kalak Parisi ras guru-guru agama kalak Jahudi. Tapi marilah kita membenahi diri kita. Tidak ada lagi waktu kita guna ndarami kesalahen kalak, guna membenarken diri kita. Tapi marilah kita hari lepas hari mengoreksi diri kita, mengoreksi hati dan pikirenta, menata hidup kita menjadi lebih baik. Si peduaken, jera i bas dosa nari, mbabai kita bagi Jusup Arimatea nari, si jadi bahan pengogenta i bas Sabtu Pengarapen enda. Uga ia nggeluh i bas kebujuren, i bas kiniteken, i bas pengarapenna nandangi Tuhan Dibata. E maka idalanina kegeluhenna alu ertanggung jawab arah kerina pemere Dibata man bana. Bukti kehamaten dingen keleng atena man Dibata, maka i bas wari Jumat i bas kematen Yesus ipindona mayat Yesus, jenari isikapkenna kuburen man Yesus, isikapkenna kerina kai si niperluken i bas proses penguburen Tuhan Yesus. Arah gegeh, arah kiniliten, arah kuasa, arah talenta si lit i bas ia, ipakaikenna guna nehken kekelengen kehamatenna man Tuhan Yesus. Mari kita pe bage kekelengen Tuhan. Jera i bas dosa nari, berarti kita makaiken kerina kesempaten si lit, pemere Dibata, talenta, gegeh, kengasupen, kiniliten, kai si lit genduari enda, sipakaiken e kerina guna ncidahken kekelengenta man Dibata, uga kita engkelengi sekelewetta. Kita hadir arah pengerana perbahanen, bage pe si mehuli si deban nandangi kalak si deban. E maka si peteluken, jera i bas dosa nari, mabai kita bagi kalak Niniwe, jera kenca ibegiken kata Dibata. Jera lanai ngelakoken si la mehuli, kenca enggo sialoken kata Dibata. Enggo piga dekah kita ngaloken kata Dibata? Enggo piga dekah sialoken pengajaren kerna keselamaten? Lit nge e maba perubahen ku bas dirita, ataukah gelgel e nge lalap kerna kecibal kegeluhen kinitekenta man Tuhan? Jera berarti ngadi, mpengadi biak si la mehuli e, mpegeluhken biak Dibata e, merubah hidup kita bagi si ngena ate Tuhan. Si peempatken, jera i bas dosa nari, mabai kita bagi kemberahen i selatan nari, bagi Ratu Syeba, si mejehe guna ndengkehken pengajaren Dibata. Mari kita pe lah, ola ermedu-medu, ola erbosan-bosan kekelengen Tuhan i bas ndengkehken pengajaren Tuhan. Min gia i bas paksa si genduari enda, kita arus kebaktin i tengah jabunta sekalak-sekalak. Ola ermedu-medu, ola ngadi. Mari siterusi hidup dalam kebaktin i tengah-tengah jabunta. Sijadiken jabunta jadi rumah Tuhan, rumah doa, ingan kita ersembah man Tuhan Dibata. E maka, alu sehna kata Dibata enda, mari dagena sibabai kegeluhenta tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ola kari bagi rusur si begi pengerana kalak i darat ah. Maka nina, "Tek nge aku lit Dibata e," nina. Tek nge ia lit Dibata, tek nge ia lit Tuhan Yesus, tapi la ia tek man Dibata, la ia tek man Tuhan Yesus, la iendeskenna dirina man Dibata, labo igantungkenna kegeluhenna man Dibata. Ukurna nge pejangjangna, sura-surana nge ilakokenna. Tek ia lit Dibata, tapi la ia tek man Dibata. Labo iendeskenna kegeluhenna e, susahna, pergumulenna man Tuhan, tapi sura-surana nge lalap ipebeling-belingna. E maka mari dagena kekelengen Tuhan. Erpala-pala kita tetap. Bagi Yesus enggo mperjuangken keselamatenta i doni kematen, mari kita pe berjuang naluken dosa-dosa, naluken sura-sura dagingta, gelah kita nggeluh tetap rembak ersada ras Dibata. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami. Bahanlah kami arah katandu si enggo idengkehken kami, tetap ersukuten man Tuhan, tetap mejehe ertedeh ate ngaloken pengajarenndu, la erleja-leja, nggit kami naluken sura-sura daging kami, melawan kehendak hati kami, tapi mpebelin sura-sura Tuhan. Pasu-pasu kami kerina Bapa, Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Senina ras turang, genduari seh me paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. Nina Kata Dibata i bas Jesaya 54 ayat 10, "Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu," bage nina Tuhan si engkelengi kam tetap. Tupung si endesken persembahenta man Tuhan, mari sipuji Ia, rende kita. Kam kusembah ulu tua, ajari aku megelar, lah nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh paguh la terundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, ban tedehndu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Direh susah ndumpang aku, erlebuh aku bandu, minter nusur penampanndu, erban tenang tendingku. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. O Tuhan, ngaku kami, maka kerina si lit i bas kami, subuk, pendahin, kesehaten, erta-erta, pemeteh bage pe kepentaren rehna i bas Kam nari kap. Janah enda ibaba kami sada bagin bekas pemereNdu. Mekuah dage ateNdu, o Tuhan. AlokennduLah persembahen kami si kitik-kitik enda. Bahanlah arah persembahen enda tetap terpuji, termulia gelar Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo mate guna nebusi kami kalak perdosa, kami reh ertoto. Amin. Tuhan kap sekawalku, Ia kap bentengku si paguh. La lit kai pe si banci nirangken aku ras keleng ate Tuhan si tetap. E maka lanai lit kebiarenku ndalani geluh enda. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-enden 275, Kam Tuhan sekawalku. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin nggulut ukurku, ernalem tetap bandu. Galumbang si merawa jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sebab Kam kap bentengku. Aku iapulina adi reh kesusahen, iberekenNa man bangku perpadanen si tetap. Ola mbiar anakku, Aku kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man man banta si tek bana. Mari ertoto kita i bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, sebab malem kal ate kami erdibataken Kam. Kam setia i bas padanNdu, guna tetap mperdiateken kami anak-anakNdu. I bas kesempaten enda, kerina kami khususna ngawani perpulungen Tuhan, Klasis Riau Sumbar, ersada kami i bas pertoton, guna notoken doni enda, khususna negara kami si paksana berjuang memutus rantai penyebaran virus corona. Erkuasa dage Kam, Tuhan, memulihken doni ras negara kami enda. KuasaNdu erdahinlah melalui pemerintah kami, melalui tenaga medis kami, bage pe kerina orang-orang si nggit mbere diri, mbere talenta, mbere kiniliten guna nehken penampat. Itotoken kami pe, Tuhan, kerina kami ngawani perpulungenNdu, gelah kami megermet bage pe metenget i bas ndalani wari-wari kami. Ngasup kami rukur alu positif, mengisi waktu si lit guna dahin-dahin si positif, segelah la kami bene i bas kebiaren, la kami panik, Tuhan. Terlebih ngasup pe kami tetap njagai kiniteken kami man baNdu, gelah aminna pe melala perbeben ras tantangen i tengah-tengah doni enda, la kami celus iban perbeben-perbeben e. Tek kal kami pe Tuhan, Tuhan pasti si ncukupken kerina keperlun anak-anak Tuhan melalui cara Tuhan si luar biasa. Khusus pe itotoken kami kerina turang ras senina kami si harus erdahin i luar rumah, si berjuang demi keluarga. Kam si njagai ia, Tuhan, mekuah dage ateNdu, pedauh min ia kerina arah pinakit-pinakit, bage pe kerina si la mehuli. Bage ka pe, Bapa, tuhu melala denga kal, Tuhan, si harus isehken kami man baNdu, tapi tek kal kami, Kam kap Dibata si ngaturken kerinana. I babo si enda kerina, elemindulah kerina dosa ras kesalahen kami, subuk man turang dingen senina kami manusia, terlebih-lebih man Tuhan. Isehken kami pertoton enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras.